Hello family members, apni khan bi sob manu bhal para thakibo koina moi hope kuri ase. Aji bacha moi jun ekdam khushi pa laga aro apni khan morom support etu video loi kena ahi ase. Moi jun para paina kuri na charity bana nisna apni khan para Isor la naam te morom kuri kena moi jun ke dia puisa toh 1 toka para 1000 tak dia toh 8252 rupees eneka ahi kena ase. 8252 rupees ahi kena ase. Puisa toh etu ase koi kena toh dikhabole para nai. Kile koile toh moi la account te aha para toh account para aro use kuri kena eneka puisa toh apni khan osor te eneka dikhai dibole para nai. Aro apni khan la morom support para etu bacha laga hat banai kena aji toh eneka khushi para eneka ghor te punchibole parishe de koi kena viewers apni khan osor te bacha moi jun eneka ahi ase. Hospital te ja laga update toh dibole para nai, bishi busy te thaki kena aro tate aha jawa kora time te mobile kote charge nakuri kena eneka video toh anibole para nai, bia napabi. Aji ghor te punchi kena eneka apni khan osor te khushi para eneka hat banai kena hat sai kena eneka punchise de koi kena apni khan osor te ena loi na ana ase. Aro 15 din piche te etu khulibole aro bi Dimapur te matise, etu time te bi jabo. Aro moi khan para toh apni khan ke eku dibole para nai, hoile bi kiman jun para aro kot kot jaga para najana manu khan para moi jun ke morom kuri na kiman hoile bi di kena apni khan para morom kurise. Isor para blessing dibo apni khan ke. Moi jun para toh eku dibo para nai. Aji toh eneka apni khan para morom support para eneka moi jun para eneka hat te sai kena ghor te punchise de koi kena video ena loi na ana ase. Kiman jun para rasta te log pai kena bacha ke morom lagishe koi kena 150 para kiman jun para bi di kena log paise. Apni khan ke bi bishi thanks di ase. Hospital te bi doctor khan para moi jun ke modot kura etu hat te eneka bandi dia. Jua san etu bacha la hat iphale bhangise de, dui bar bhanga ase. Iphale hat bhanga toh Assam te jaise. Assam ja time te toh etu banda ke toh 7500 loise. 1 toka bi kom nohobo koi na. Aro etu bar toh etu banda koile toh jua kali toh bacha apni duijon ke bi morom lagise koi na doctor para eneka log pai kena khali 200 rupees se loi kena ena bi modot kura apni khan ke janai di ase. Aro etia baby apni moi jun ke puisa kiman jun para dise aro moi jun para najana khan para manu khan para moi jun ke bishi modot kuri na aise aro tai khan ke apni para ki kobo? Guys, modot kura khan thank you de. Guys, tumi blessing dibo. Etia bacha para koa nisna moi jun para eku dibole naparile bi Isor para blessing dibo. Aji la video tu apni khan ke eneka modot dia laga apni khan osor te loi na anishe koile tu moi bi khushi napai kena thakibo. Etu para video loi kena ana ase. Aro aji la video tu iman te khotom kuribo. Next video log kuribo.